Ghor tu iman sundor banaise, hoile bi ghor te mitha family fellowship tu nai. Maiki mota jhagara, bacha dadi modu khai, drugs khai, enika ghor family relationship bhangi kena, enika ghor tu iman sundor, ghor bitor te ahile tu sob buji kena, bhangi kena he. Enika he thaki ase de. Jodi apni aru moi laga life tu enika dunia laga, prithibi laga saman ekta te, prithibi laga ekta ichha te apni aru moi mon dangor kuri na thakile, enika he ek din asti asti kuri kena ami khan sob tu bhangi kena, biya hoi kena, andhera te harai jabo. Etu karne, aji bi Jisu Krista para apni aru moi ke narukhi kena ahibi, moi logote ahibi, moi logote ahibi, enika Isor tu apni aru moi ke mati ase. Kita temptation ahi jai, kita challenges alag alag apni laga jiwan te ahi jai, apni kun logote sai? Apni bi etu dunia te thaki na de, kun ke sai kena apni dunia to thaki kena jai ase? Apni dukh log kuri na de, apni kut phale ghurai kena sai ase? Isor kotha koi to hoile, focus on God, not what the world says.